Imseḥsa-nneɣ iɛizzen d imseḥsatin-nneɣ iɛizzen, mani ma teǧǧim, kama lɛada, ntraḥḥab zakum. Nhar-a nqeffer imalas niɣ lusbuɛ awaliti n 16 gi cutanbir 2012, aqnaɣ kidkum min jadid. Qber ma d-neksi s uytmatneɣ Fikriya, nunja ag tnemjiwt-nneɣ Wafa Miras zi tmura n Lmeɣrib, amu tessnem marra-tkum, marra tessnem bi anna wečma-tneɣ Wafa Miras nettat d ijj n lfennana yeǧǧi-s n Arrif, txeddem ḥaliyan, à part bi anna tegg laflam, tegg lmesraḥ, txeddem gi lqanat الناطقة بالأمازيغية، القناة الثامنة n Lmeɣrib. Acku mejjeɣ g urnija ijj n lweqt kta, men beɛd mutiɣ skum ɣa Fikriya d nunja. Bra ma xum tura s lmusiqa, ssneɣ ira trajim ad tsentem i wawar n wečma-tneɣ Wafa. Ad nraḥ ad t-id-neksi mubacaratan, ad nrbeṭ litisal ag zzamilat-nneɣ Fikriya d nunja. Acu mejjeɣ kident. Ya está aquí Barxilona Radio, tu emisora online desde el corazón del Mediterráneo. Barxilona Radio, la radio de la interculturalidad y la diversidad. Tu radio. Yuẓa-ak rḥal ad tsenteḍ lidaɛat n duk ittṣenniten? Ɛyiti men lidaɛat lli ma k-ittṣennuc lik? Tṣenneḍ meɛna Barcelona Radio. Radyu lli k-tṣenneḍ lik. Radyu dyal التنوع الثقافي من قلب كتالونيا، روح المتوسط. Barxilona Radio. Barcelona Radio. Azul imseḥsan-nneɣ iɛizzen, azul imseḥsan-nneɣ iɛizzen ɣer Radyu n Barcelona. Neqqar-awem anzuf zzaywem ɣaneɣ nhar-a, deg wass 16 di ccher n 9, mkur ḥedd ɣa 10 n tjiret. Neqqar-awem merḥba bikum zzaywem nhar-a. Neqqim ɣ ijj n tɣimit, ncallah, ad teɛdu tiziḍ akid-neɣ nhar-a, deg wass-a, ijj n tnewjiwt akid-neɣ nhar-a, ijj n tnewjiwt tameqqrant, meɛrufa s waṭas di giyyar n umezgun di jihet n Arrif, ijj n temɣart cwiṭ tameqqrant, neqqar-as azul zzayem a wečma-tneɣ Wafa Merras. Azul, kima nunja, azul Rradyu n Barcelona, u azul marra imseḥsan n rradyu. Tqadas kima s waṭas x tewwat i d-taẓma ḥma msawaɣ kwidud. Kima ijjen uneggaru n imalas i yecna s waṭas. Anzuf zzayem a wečma-tneɣ Wafa ɣer Rradyu n Barcelona, neqqar-am tanemmirt i tqadam s waṭas, rumi ɣaneɣ tusid, i ad nexced akud u akud-nnem, nessen billa cem d ijj n temɣart, temɣar deg yiyyar umezgun di Arrif, i deg yiyyar nneḍni. Ad nejj wečma-tneɣ Wafa ad aneɣ-tɛawed cwayet x ixef-nnes. Nunja, d amezwaru beɛda ncuǧǧeɣ ijj n temɣart mɣaɣ. Mexṣuṣ mi ɣ ǧewwet Rebbi tefser la. Sami zama, wa mɣaɣ a Sidi Rebbi, ḥeqqen ggiɣ tizemmar, walakin di timɣarin ḥsen zzayi u ktar zzayi, yeɛni di tejriba tazirat, xedmen di aṭas n lmajalat. Ncallah qiɛad ndemɣ, yeɛni, waxa tɛedu 10 snin linxiraṭ-inu di lmes'ala n tmaziɣt, walakin bda tarix-inu qiɛad deg umezwaru n ubrid. Nec amezwaru-inu, tɣi, winat, tɣi di ttaɛlim, tɣi udfeɣ, mja seqqan, udfeɣ deg lmesraḥ lamaziɣi. Lmesraḥ ami di susfeɣ, netta di yejjan ad xseɣ aṭas, yeɛni, marra mi itɛellqen s tturat n tmaziɣt, bac ad xas-nderfeɛ ɛarrut n tmaziɣt, lqiṣaṣ i ɣaneɣ icnan di lɛahd n lmuqawama ḍidd Spanya, mɛa kama ḥta waxa kna di Spanya, walakin, yeɛni, ndafeɛ x temɣart tarifect, argaz arifi, mac tuɣa zeɛma tuɣa jehden, u mḥḍan, mac tuɣa twiza jar widud, mac tuɣa arrut tuɣa ɣas lqima, mac tuɣa liḥtiram i aṭas n lɛadat u ttaqalid, winat, arruḍ, nnuqaṭ, mac tuɣa ɣas lqima deg warruḍ-nneɣ. Awanas, udfeɣ di l'animation n les festivals imeqqranen, qeddmeɣ aṭas n nnujum, aṭas n yitran n umaḍal, Takfarinas, Idir, Marcel Khalifa, Cheb Khaled, ila ɣayr dalik. Maca, ɛla mada 5 snin, waxa tuɣa di l'enseignement, di ttaɛlim, di tuɣa sɣariɣ, maca tuɣa udfeɣ di deggan n ṣṣaḥafa, xedmeɣ murasila di Nnaḍur, ijj n rradyu waṭani, awanas, ṣudfa, tuɣa qber, ggiɣ ijj n album ɣina'i, yeɛni bilmuwazat, yeɛni ctɣel masail tuɣa ggwant-id, yeɛni kif kif ɛla ḥal. Udfeɣ di taniti, maca ttasent lmasail nneɣ ttasent taqriban nefs lxeṭṭ. Winas, awanas ggiɣ album ɣina'i, ijj n uɣniya n Ḥenna, tenǧeḥ zzayes aṭas di l'album-aya, u tiwi-d jaiza n ttenwih lxaṣṣa di ijj n lmusabaqa tgi-t lmu'assasa l'Euro lmutawassiṭiya Anna Linda i iɣennijen n dduwal lbaḥr labyaḍ lmutawassiṭ. Awanas, ṣudfa, tuɣa di ijj n mihrajan di Taza, x tmeṭṭut beɛda, tuɣa ruḥeɣ ar ɣa txafiḥ, ima d ar teffeɣ ijj n cwayt deg iɣennijen n l'album i tuɣa ggiɣ. Nni iqtareḥ xaf ijj n ssiyid, netta muɛid ijj n bernamaj meɛruf di Lmeɣrib. Inna-yi zeɛma xseɣ ad nqtareḥ deg l'animation ijj n bernamaj n ssaharat, ɣiri di lqanat lamaziɣiya ɣi yaẓmen jdid. Aḥḍeɣ s lfikra, li'anna déjà tuɣa ɣari tejriba x lwuquf x lxacaba u lmuwajaha can 10000 n yiwdan bcakl mubacir, u lmesraḥ n tmaziɣt isremday quwwat ccaxṣiya, mac ɣa ggiɣ ad ferḍeɣ ixef-inu x lxacaba. Manaya iɛawen-iyi, icejjeɛ-iyi ḥima ad ffɣeɣ lmuɣamara-ya, u carkeɣ di lcasting u nejḥeɣ, u tnit tuɣa lbidaya ak liɛlam ar inxsu, u carkeɣ di aflam sinimaiya, xedmeɣ ak Jamal Belmejdub, Farida Belyazid, Ɛli Ṭahiri, Ḥasan Ben Jellun, Muḥemmed Amin Ben Ɛemrawi, u abrid, lmuhim, ḥedd l'an aqqa-neɣ ɛad neggwa dayes. Tqadam s waṭṭas, učma-tneɣ Wafa. Ɣari ijj useqsi nneɣni, samḥ-ayi, ac nseqsi x tamɣart tarifect, mecnaw cem, yeɛni tamɣart tamaziɣt tarifect, ma treqqa rebda, yeɛni di beddu-nnes, rebda treqqa imxumber bac ad teffeɣ traḥ matalan ad tesɣa, niɣ ad traḥ ad tas lmesraḥ, niɣ ad teg, ma rebda imezwura, ḥajet timezwura i t-ireqqan, reqqan-tt imxumber timeqqranin, deg yiyyar, yeɛni deg ubrid-nnes n tussna, niɣ n tɣuri, niɣ ad tesɣa, niɣ ad teg ca n ḥajet nneɣni. S tidet, di Arrif, din ijj n lxuṣuṣiyya, ur k-iɛǧib ci qqaren hadaya waha, qqant ura timɣarin yusfen di deg lḥeql nniḍali di jamiɛ lmajalat, sawa di ssiyasi niɣ, lmuhim, lɛamal ljemɛawi bcakl ɛam. Qqant yeɛni tamɣart di Arrif, mazal ɛad tiwwura wa as-nnaẓment ca, abrid ɛad wa iserreḥ, rebda days isennanen. Di tawja di lmujtamaɛ, lianna ɛad wa ɣas bu ttiqa lkafiya annahu tamɣart tarifit zeɛma taweḍ ɣer ijj n temcant tameqqrant. U lḥemdulillah, waxxa yemmi neẓra timɣarin bdant-id di Arrif, walakin ɣur-nt ɣa lmanaṣib timeqqranin, nini Amina Buɛiyac, Madame Lemrini, lla hakka, din, lmuhim, din aṭas n lasma, din Ḥayat Buferracen, din aṭas n lasma, wa xseɣ bu ad ttuɣ ura d icten, walakin din aṭas n temɣarin gint tizemmar timeqqranin, waxxa zeɛma di lɛaraqil di lmujtamaɛ-nneɣ. U nec mi wṣfeɣ di nxarṭeɣ di tẓuri, di lfen, yeɛni zeɛma ad awem-iniɣ bi anna lɛaila tuɣa tɛawen-ayi deg nnhar amezwaru, tuɣa ggden aṭas, lianna ttwassen bi annahu lmujtamaɛ arrifi wa yeḥm bu tamɣart, wa yeḥm aryaz iteg lfen, ɛasak ɛad tamɣart. Walakin nec tuɣa-yi muṣirra, lianna cɣel mi wṣfeɣ lmesraḥ lamaziɣi, yeɛni wṣfeɣ ijj n lmidan muḥtaram s waṭas, u qqimeɣ di lmakana n sbineɣ lmar'a rrifiya bcakl muḥtaram, maci wṣfeɣ lfen, yeɛni, lajl tmi, yeɛni, ɣas ad cewheɣ tamɣart, bilɛaks, wṣfeɣ bac ad dafɛeɣ x lmakana n temɣart. U yeɛni, nec ssneɣ amur di Sidi Ṛebbi, cɣel cexṣiya qwiya, mi texs ḥajet, yeɛni, win as tga tizemmar timeqqranin u ṣebbaɣ ḥima ad t-awḍeɣ, u lɛaila nurmi ufin-ayi muṣirra ḥima ad qqimeɣ mustamirra deg ubrid-aya, nnan-i ccerṭ lwaḥid i d am-ɣa neg huwa annahu ad tkemmel tɣuri. Qqaren-i bi annahu tɣuri n temɣart huwa ssilaḥ-nnes di lweqt-aya. Zzays i tzemma twajeh lmujtamaɛ, wa tiri mustaqilla maddiyan, ḥima tzemma twajeh ḍḍuɣuṭat n lmujtamaɛ, wa zzays fiɛlan taweḍ ɣer waṭas n tmesrayin, u aɛtaqid d wanita i d-ǧareɣ. Waxxa, txedmemt aṭas a wetma-tneɣ, nɛeyyeḥ ijj n tminut, niɣ ijj n tminutin, ak ijj n uɣennij ad yarrexxu, tqadam s waṭas, ɣam nurxu. Refdeɣ allen-iw ɣer tegnaw, ɣer widak i ɣ-iḥekmen. Ma tegrem tamawt, ttwaliɣ Azul, azul, azul i yimseḥsan-nneɣ imɛizzen di ṛṛadyu n Barcelona. Ndewwer-d ɣawem ak umsawar ak učma-tneɣ Wafa Merras. Ijj useqsi-nneɣ i učma-tneɣ Wafa d aweddem. Bac nesteqsi ɣer umi bnadem, tamɣart xmi ɣa taweḍ temneɛ amcan-nnes, matalan, di ṛṛadyu, ma telqa, yeɛni, di ṛṛadyu, matalan, nessen belli tqeddam nhar n ssebt, matalan, ijj lmewḍuɛ, yeɛni, dayes ssehra, dayes rrnuj, kulci. Tamɣart, mec twali cem di tilivizyun, ma telqa shuhulat bac ad taz dinni, ad tqeddem lbaramij kulci, ma yusan di cem, yeɛni, manayen yeshel, niɣ nhar amezwar ma taz di tilivizyun, yus-d xam cwiṭ iqseḥ, niɣ ihun? طبعا نرجع، يعني، bra nesɣar x ixfawen-nneɣ, lmujtamaɛ di Rrif qa ur iqqim ca wacḥal seg wami, qa yewqeɛ ca n tteɣyirat timeqqranin di ṭṭariqa n ttefkir n waṭas n yiwdan. Lianna mamec twaram rexxu, din, zurent tiḥramin tɣennajent, zurent tiḥramin tteggent ttemtil, ḍehrent di tilivizyun. Yeɛni, din ijj n ṭṭafra nawɛiyya, ur teqqim bu ca lmujtamaɛ yella x ixef-nnes cḥal aya uya. Walakin ẓriɣ di 5 snin a urud, din aṭas n ttɣyir iweqɛen. أعتقد أنه xu tilivizyun yennaẓem, u belɛeks, teɛjeb-ayi lḥal s waṭas xmi ggwaɣ di ccariɛ, di ssuq, mani ma ggwaɣ, rebda ttafeɣ ɣir zeɛma ɣir ttehni'a n yiwdan, tḥeyyan-ayi, zeɛma qqan-ayi, tcekkan-ayi s waṭas, qqan-ayi qa terfeɛ tezgit n tmeṭṭut tarifit, u tmessel-d s ijj n ttemtil yemɣar s waṭas, u cem d, yeɛni, d ijj lqudwa i teḥramin nneɣni. Tqeddem a učma-tneɣ Wafa, laxaṭer ma tiweḍ, yeɛni, tamɣart tarifect, matalan, ad tessiweḍ ttaqafa-nnes d yirs-nnes di tilivizyun, yeɛni, min naḥiyat lmujtamaɛ rrifi, mec tɛic, mec tiri, ma tiweḍ tessiweḍ tabrat-nni, matalan, n yirs-nnes, d ttaqafa-nnes, d tussna-nnes di tilivizyun? Akid, necc ɣari tiqa tameqqrant i tmeṭṭut di Rrif. Necc twariɣ tameṭṭut di Rrif, tbarek Allah, tiḥramin nxu marra muteqqafat, kkint ljamiɛat, iwḍent ḥaṣlent x dduktura. Yeɛni, ay taḥramt, lmajal n tilivizyun meftuḥ, imi teqtariḥ lafkar-nnes, u tessiwel x lmacakil, u aɛtaqid annahu zeg wami tebda lqanat lamaziɣiyya, tuɣa din baramij yessiwren x timɣarin di Rrif itɛanant lmacakil, u ssiwrent x lmuɛanat i d-ǧǧan, u f nefs lweqt sbinent ɛawtani tiḥramin di Rrif, mec tgent, nsajment u nxarṭent di lmujtamaɛ, mec tgent ɣrint, u niɣ remdent ca n ṣṣenɛa tamuṭ, ɛtamadent x ixfawen-nsent. Aɛtaqid annahu tilivizyun ibda yesbin-d deg lmasail, u tɣima ɛawtani ddawr n tmeṭṭut tarifit, yeɛni, limkaniyat meftuḥa, tura lmujtamaɛ ibda yetfehhem lmas'ala-ya, tura ɣanna tiḥramin iwḍent ɣer ddaraja n lwaɛy, ddaraja n ttaqafa, tbarek Allah, qa ɣrint, yeɛni lmajal meftuḥ, tura xu. Mliḥ, rumi, yeɛni, ɣaleɣ nci manaya, yeɛni, lmujtamaɛ-nneɣ rxu yiweḍ, yeɛni, nnaẓem ɣer temɣart, yeɛni, tekfi nettat, yeɛni, tdewwer tili nci lqas mustaqilla bac ad taweḍ nettat ad tekcem ɣas di ttaqafa-nnes, di tussna-nnes, matalan, deg umaḍal marra. Učma-tneɣ, yeɛni, bac ad naweḍ, yeɛni, nqas neccin, bac tamɣart ad teffeɣ, ad truḥ ad tɣa, niɣ ad teg lmesraḥ, niɣ ad tkemmel abrid-nnes. Xas nessen, yeɛni, nqas neccin tekk matalan x ca n lmaɛahid, niɣ nessen matalan di nnaḍam, ma rxu nhar-a taḥenjart, niɣ tamɣart nhar-a, ma xas ad tas ɣer lmeɛhed, ma ɣer ca n lmaɛahid, matalan, ma xas ad teḍfer lmesraḥ, niɣ ma xas ad teḍfer lɣina, ad tas ɣer lmeɛhed n lɣina, ma ɣer ca n matalan lmaɛahid. مع كامل الأسف، učma Nunja, lmas'ala-ya ur ǧi bu, yeɛni, tɛana zayt ɣir tameṭṭut tarifect, walakin ula argaz, niɣ aḥudri arifi bcakl ɛam. Arrif ɣas ijj n nneqs d ameqqran di lmas'ala-ya n ttaqafa. Di nnaḍa ḥeqqan di saddah n tussna, walakin manayen ur ǧi bu kafi, ixeṣṣ-aneɣ mɛhed, yeɛni, di mutaxaṣṣiṣ di ḥima ad isteqbel iḥudrin i ɣa ǧǧa rreɣba ad uyan di lmajal n lɣina, u asmi di ijj n rruqi di lmustawa lfenni niɣ ttaqafi. Yeɛni, lebda ɣaneɣ mazal ɛad di Lmeɣrib din lmerkaziya, lebda deg lmasail mutmerkzin di Rrbaṭ, Ddar Lbiḍa. Yeɛni, normalement, التوجه العام، يعني، خاصة واني الدستور الجديد قام بأنه خصنا نرسخ مسألة الجهوية الموسعة، يعني، اللامركزية، ولكن مانايني qa d ḥibr ɛla waraq. Lmuntaxabin, ixeṣṣ n yiwdan qqin waṣṣan min trajan, rebda da min nqawa ɣaneɣ bu ddeɛm, tmenyat walu, walakin twara annahu xmi twara ca n mihrajanat timeqqranin aṣlan xas tmenyat ttwaxraqen di Arrif. يعني كان ممكن di ddeɛm-aya ad yettwaxeṣṣeṣ أيضا di an nebna ca n lmasail ad nefɛen ura i iḥudriyen. Lfenn qa d mas'ala raqiya, bilɛaks, xmi tɛemmar lḥayat n ca n ccexṣ, isbaɛad-it x la drogue, isbaɛad-it x ttcemkir, x imdukkar iɛeffanen. Wa fiɛlan ɣaneɣ lmuckila بصفة عامة, wa ǧi bu teɛna zzay-s ɣir taḥenǧart, walakin ura aḥudri di Arrif ɣas lmuckila-ya, wa tif mani ɣa iraḥ ad iɛemmar lweqt lfaraɣ. Niɣ ma nexs ad yaf ɣa ca n conservatoire, wa ɣaneɣ iǧi ca. Naɛam, wečma-tneɣ Wafa Merras, tanebjawt-nneɣ iɛizzen nhar-a, ass n 16 cutenbir, jar-aneɣ neccin d, ɣari ijj useqsi, qbel ma am-t-wejjeɣ, ntraḥḥab zay-m, ntcekkar-cem s waṭas umi tqarrbeḍ ɣaneɣ nhar-a, tqarrbeḍ ɣar lmujat umi qqaren Barcelona Radio, ad am-sḥessen marra aytma-m suytma-m di Urupa, niɣ Amrika Ccamaliya, niɣ marra diaspora-nneɣ di Rrif. Aseqsi-inu amezwaru, bezzaf di lmucahidin, wa qqareɣ ci lmustamiɛin, wa innama lmucahidin n lqanat الثامنة الأمازيغية, twaran bi anna Wafa tsawar tmaziɣt bi cetta les modalités-ines, niɣ lanwaɛ-ines n Lmeɣrib, bima fih tasusest. Waci pudi ad tqarrbeḍ, ad aneɣ-d-tiniḍ min s tam-tekka tamakkun-inem zeg cceqqa-wa n tmaziɣt tasusest, niɣ tacelḥt? Tamezwarut, tcekkareɣ s waṭas x useqsi-ya, bḍabt, ṭṭef niwḍan, qqaren zeɛma neqqar ayyuz x ttanawwuɛ i ɣam deg wawar-nnem di tmaziɣt, wa ǧi bu, yeɛni, tessawar tarifict 100%, walakin tḥawel annahu teksi zi mkur ires, teksi ijjen ca n wawar anya. Wa ddur n liɛlam, Racid, wala bedda liɛlam netta ijjen wudem n lḥaḍara n ay tmurt. Wa ddawr-nneɣ ka iɛlamiyin ixeṣṣa ad nweḥḥed ijjen lluɣa, wa tɣima bu waniti, win d asusi, niɣ win d arifi, niɣ win zi Laṭlas. Bilɛeks, neccin marra nteddar s adu ijjen lluɣa, s adu ijjen tutlayt, lli hiya tmaziɣt. Ixeṣṣa ad tt-nweḥḥed, wa ntɣima bu, nec d arifi, ssiwreɣ ɣir tarift waha, lla win diha d asusi, lla ixeṣṣa ad yesseɣreb llehja-nnes, niɣ lla, bilɛeks, ca ɣaneɣ ijjen lluɣa, ɣas aṭas n rrawafid, bilɛeks, ixeṣṣa, mamec qqaren s taɛrabt, من كل بستان زهرة. Yeɛni, zi kur ɛaṣef ad nekkes ijjen tnewwact. Ḥima ad ncekkel uneggaru ijjen le bouquet de fleurs icna, lli huwa ijjen lluɣa n tmaziɣt, tecna, mutɛeddida, ɣaniya s waṭas n iwaren. D manaya, yusa-d ɣari zi tayri ksiɣ i tmaziɣt. Yeɛni, cqaɣ s rebda, yeɛni, ci teɛjib-ayi lḥal xmi ttnewwaɛeɣ deg wawar-inu, lianna teftaxer, parce que wayen ixeṣṣ ddawr-inu, ixeṣṣ ad yili aṣlan. Waxxa nec d tarifict, maci meɛnata annahu teḥtarimeɣ ca lluɣa-inu, lla. Bilɛeks, madam annahu nec d tamaziɣt, twara ḥedd nneɣni d amaziɣ ura netta, yeɛni, mmi-s n, ɣas ires am nec. Alors, mayemmi nec ɣa ad iriɣ rebda menḥaṣra di jjiht-inu, jjiht-nnes kadalik. Yeɛni, ad iqqim jar-aneɣ ijjen tilgit, yeɛni, ijjen rqem ḍɛaf n umsawaḍ jar-aneɣ, ḥima ad nekfu, parce que fiɛlan, d ammus-nneɣ d ijjen, huwa ɣaneɣ tiri ijjen lluɣa amaziɣiya, ɣas ijjen tamcant, temɣa s waṭas, u ad ncerref zzay-s ixfawen-nneɣ, qder imma, muhim, ad ncerref ixfawen-nneɣ, kama mazal ncerref tamurt-nneɣ. Bravo, bravo, wetma-tneɣ Wafa. Ssitimeɣ u tmenniɣ, in ca Allah, marra Imaziɣen d wa d abrid ɣa awin, bima fihum nec s ixef-inu, ad nermed marra awaren iǧan mtanawwiɛin n tmaziɣt, bima fih tenni n Leqbayel, tenni n Sus, tenni n Ccluḥ. D ijjen lɣina d ameqqran binnisba i wawal-nneɣ amaziɣ. Ssu'al-inu wis tnayen, a cem-sseqsiɣ, ula wedda di aṭas zeg wami azzu cem-sseqsiɣ, walakin ufiɣ lfurṣa, nhar-a ɣari lfurṣa. Steɣleɣ lfurṣa, qa-cem akineɣ mubacir. Din ijj uɣennij zeg iɣennijen-inem, ḥaqiqa ǧi bu d aɣennij, wa innama ijjen munacadat, niɣ ijjen lɣa, farid min nawɛihi, itadef ɣar wur s waṭas, nɛam, gda s-ǧǧeɣ, ur ssineɣ ci ra d Wafa Miras i t-id-ɣennan. Ɛeṭṭaɣ aṭas, ur x-sseqsiɣ min ɛni bab uɣennij-a wanita. Qqimeɣ ttsennateɣ ɣas aṭas, ḥetta umi ɛad, mi niɣ can ɛam, ɛad i d-rriɣ lexbar s cem i t-id-ɣennan, win mi qqan Ḥenna. Ɛawed-aneɣ ci ḥaja. Ɛawed-aneɣ ci ḥaja, laḥeqqac itaweḍ ɣar wur, ijjen ḥaja spécial, spécial s waṭas, ntcumma dayes refwaḥ n Arrif am nikmer. Yes. Waxxa k-txariq, marra wami yesrin i Ḥenna, usan iqariq xmi tra aɣennij-a bḍabt, kkwan-aneɣ d imeṭṭawen, lianna fiɛlan tejji-aneɣ ad nsafar 20, 30 sana ɣar deffar, mi tuɣa-aneɣ d imeẓyanen, mamec tuɣa ɣaneɣ tiḥennatin, mamec tuɣa tamunit n familya, d ljiran, d leḥbab. Lianna Ḥenna, iwaren-nnes, iwaren udfen di tturat n Arrif, Iwaren-nni wa ǧi bu milk, ura n ijjen. Tinni tiwarin-nni yucan-aneɣ-ten Ḥasan Tibrin, u netta mucen-as, inna-aneɣ belli qa iwaren-aya zi tturat n Arrif ɣasen ca kter zi 100 n iseggusa. Igga daya ca n ssiqa-nnes tameqqrant, ḥeyyiɣ Ḥasan Tibrin, anaẓur ameqqran zi Arrif, inna iqam izran-aya, u mara xs ntɣennej, u necc tuɣa, ur ssineɣ, am llaḥn-aya yusa-yi-d amenni بشكل عفوي. Qa izran-nni u lɣani tusa-d amenni automatiquement. Uca nniɣ-as tuɣa nessawel necc d Masin, anaẓur Masin. Netta i d ileḥnen aɣlabiya n iɣennijen n l'album i ggiɣ ssent. Inna ejj-it bra les instruments. Am llaḥn-aya, mec qqaren, vierge, bra les instruments, ejj-it amenni طبيعي. Ḥima d sak tiwar-nni. U fiɛlan mi t-nejja amenni, d wenni iḥeqqeqen le succès ameqqran, d wenni ineǧḥen ɣa wigdud. Yudef-asen ɣa wurawen. Aɣennij-nni n Ḥenna, u netta i d-yiwin jaiza n ttenwih n mu'assasa n Anna Lindh n winat n umsawaḍ ak timedda-nni ɣ dduwal n l'Euro lmutawassiṭiya. Ad nraḥ a s-nṣennet, mbeɛd a s-newc awar i wečma-tneɣ Fikriya, qa aṭas ma nṣennet i wawar-ines, aqt-aken ɣir xeṭṭ wala ktini ɛad nessiwel a s-newc awar-ines. Ad nṣennet i Ḥenna n Wafa Miras, niɣ gi lḥala-ya taniti الاسم الفني Tamiri. Zuy teɣcem a Ḥenna, Ḥenna ya tasekwart, tanuwact n tiri. Ha tedba tcemreč, am uluban deg iri. Ad am-ferneɣ nnif, ad am-sseryeɣ nnif, ad am-ayzeɣ nnif, ad am-ḥeryeɣ nnif, ad am-ssifeɣ nnif, ad am-ggweɣ nnif, ad am-ireɣ nnif, ad am-snenneɣ nnif, ad am-zedmeɣ nnif, ad am-aymeɣ nnif, ad am-faḍeɣ nnif, ad am-ssuɣ nnif, ad am-keḥreɣ nnif, ad am-yarḍeɣ nnif, ad am-sewceɣ nnif, ad am-acḍeɣ nnif. Barcelona Radio. Azul, ssalamu ɛlikum. Hada wetma-tneɣ Wafa, aqa-t akid-neɣ, am nunja, am Racid, marra ncekkar-it x lweqt-a d aneɣ-tuca kid-neɣ di Barcelona Radio. Wafa, yeɛni, mec tuɣa sḥessiɣ x min tuɣa tessawar nunja akid-m. Ɣa mizen ɛawed nefs aseqsi n umatneɣ Racid di ttanawwuɛ n wawar-nnem di tteqdim, marra ca imuɛan aɣlabiya sḥessaɣ-as di tilifizyun n tmaziɣt. Kadalik, ttanawwuɛ di ttekwin-nnem, yeɛni di lmesraḥ, di lɣina, kadalik di ttalif, nni tuɣa CV-nnem, dinni ɛla ḥsab anna turid ijjen ktab, Irḥem turḥem. Iḥemgan imeẓyanen, nni mec ẓriɣ bi anna teksit xas ijj lǧaiza di Taza. Ttanawwuɛ g wawar, di ttekwin, di lxedmet, wa ytiwi Wafa Merras ad tfekker bi anna mumkin ad texdem di ttedris n lmesraḥ, yeɛni tuc manawya i iwdan nneɣni. Ṣraḥa, yeɛni, Irḥem turḥem tuɣa twexreq s Tayres العربية الفصحى، xedmni tuɣa ṣṣɣar, tuɣa iḥenjan, tuɣa di إطار المسرح المدرسي. Tuɣa xedmni wa yeɛḍem bu lmajal ḥima ad yiri ca n nneṣ s tmaziɣt. مع كامل الأسف، ولكن بالنسبة لتدريس المسرح، نعم، سكون. Xsara zeɛma wa di tnaẓem ca n lfurṣa ḥima ad détacher ɣa service n l'ISADAC, li'annahu din ca n ibriden tuɣa wina yekfa cnaw lmidya, الإعلام، l'animation، التمثيل. Maca waxxa tuɣa sɣariɣ di lkampu, mani ǧǧa lexra, la aman, la ṣṣut, maca tuɣa teggeḍ iḥenjan msakin ɛemmas wa ssinen mi qqan كلمة مسرح أصلًا. Tuɣa teggeḍ-asen amud deg lwaracat n lmesraḥ, u teggeḍ-asen الأناشيد. Tuɣa teɛjib-asen lḥal s waṭas, yeɛni tessufuɣeḍ-ten seg ijj n lǧew n qtwari, msakin ttasen-d, yeɛni ɣer lmedrasa, ɣer tmezgida, walakin tɛeqqaben ɣa tɛawanen lwalid-nsen di wina. Ak, muhim, ttaḥen ɣer idurar, carzen, niɣ qtwari الأعمال, wina txedmem lkampu mec tegga. Walakin taxmin deg lmesraḥ, ssufuɣ-ten cwiya zi ccqa-nni tuɣa ttɛican, walakin sɛaqabeɣ-ten ɣer temẓi-nsen i ǧǧan nican xas ttɛicen. U manaya ɣaneɣ fiɛlan ijj n nneqs meqqren di ttaɛlim di Lmeɣrib, wa yetti ca بعض lqima i lfen. Yeɛni كمادة أساسية xas tettwaxreq zi rrawḍ. Waki si mɣa iḥenjan ar lbakalurya, yeɛni ɣer, muhim, netta ad iḥedded abrid i ɣa yexs. Ɣaneɣ ijj n lmuckil n nneqs di winas lqima n ttaqafa d lfen. Aqreɣ ijj n ustad, winas taxaṣṣuṣ n uẓawan, yeɛni lmusiqa. Yeɛni, wa merṣen di ddewla isɣara lmusiqa, yeɛni lsolfej, imḥḍan. U usin-d ca n bɛaḍ n yiwdan ɣer lmudir, nnan-as kkes xaneɣ ttaxaṣṣuṣ-aya, parce que musiqa ḥaram. Wa lmuckil, tsemma, li'anna mayemmi, li'anna deg-neɣ wa kis bu nnumen zi cḥal uya. Yeɛni zi listiqlal la wrud, yeɛni yuqeɛ aṭas n, yeɛni ttaɛlim di Lmeɣrib yekka aṭas n lmaraḥil, jar aqeɛɛed, yeɛni yetqeɛɛad hikka. Ɣas la fréquence wa teǧǧi bu stable. Zi cwayt ad iqeɛɛed s nnejj. Yeɛni ɣas lmacakil timeqqranin xas qed yetɛana-sent. U lmas'ala-ya annahu wa tteccen bu lqima i deg lmasa'il, lfen tteckili, i lfen bac ad yemɣar umḥḍa zi temẓi, cnu mec deg ɣa di lmadaris privées, yeɛni mi tɣas ṭan tmenyat, xas ad xeddsen bac ad afen manaya. Walakin lmadrasa lɛumumiya wa dis-yeǧǧi ca manaya. Bilɛeks, lfen d ttaqafa huwa تهذيب للذوق، تهذيب للروح. Linsan imeqqar, tiri ɣas iman-nnes tiri calme, wa tiri bu zeɛma ɛunfwani, tiri ɣas ijj n tterbiya di zzewq-nnes, yetɛaṭa ak lalwan, yeɛni tessen lqima n ṭṭabiɛa ɛawed, yetḥawar xas, xsara deg wa ɣaneɣ yeǧǧi ca. Akid. Netmenna deg wussan d-tasen d ttekwin iwdan amecnaw, rebda amecnaw Wafa Merras aw mara lfennanat timaziɣin ɣaneɣ di Arrif-nneɣ am nikmer. Ad ucent ɣer zdat, ad ssufɣent ttejriba-ya, lli mumkin ad tiri nhar wara nhar, mumkin ad yas nhar ad taf lmesraḥ, ɛala laxaṣṣ lmesraḥ, niɣ lfen, men lmuqerrar n lmedrasa n iḥenjan, tiḥenjirin, ad zay stafden, ad zay sɣan, ad kisen d-imɣar, ad ikewwen zay-sen leɛqel-nsen. Naḥnu ntiwi aṭas si lweqt n Wafa Merras. Ad neffeɣ cwi si mara iseqsiten-a, maḥ nna nexs ad neffeɣ ɣer lqana Ttamina, ad tt-nesteqsa x mamec twara ttejriba liɛlamiya n lqana Ttamina, seg wami rxu, seg wa ɣa 3 snin, linṭilaqa-nnes. Ḍemɛina. Wa ijj useqsi mara seqsan-ayi, mamec twara, yeɛni, التجربة الإعلامية للقناة الأمازيغية. أولا، طبعا، القناة الأمازيغية armi teffeɣ qasem, yeɛni, wa teffeɣ bu, yeɛni, temmani-d ɣer lmachad liɛlami, walakin ɛad ixeṣṣ si tzemmar, من ناحية العنصر البشري، ɛad ɣas nneqs, المسألة المادية ɣas nneqs d ameqqran. Qazlam lbeth mermi tiri, wa tiri bu, yeɛni, 24 ساعة على 24 ساعة. Qqaren bi anna diftar ttaḥemmulat yemken ad yani fi saɛatayn lbeth n lqanat Lamazighiya. Lqanat Lamazighiya zeg wami tebda, zeg tiṣurifin-nnes timezwura, tegg tizemmar-nnes ɛla ḥsab limkaniyat yeǧǧan, u yemken ad am-iniɣ ṣṣaḥafiyin lmes'ulin teggen tizemmar kter zi lqiyas, ɛla ḥsab min yeǧǧan, min zi ixeddmen. Li'anna wa yeǧǧi bu yehwen, yeɛni din ijj nneqs d ameqqran di yiwdan i ɣa ixedmen, Tinɛacin zi ɣa xedmen. Walakin maci nini بأن القناة الأمازيغية يعني wa tiwi bu lxedmet, bilɛeks, aɣlabiya zeg wami yebda lbess, aɣlabiya n yiwdan tferrjen s uteḥqiq, ijjen nisba n lmucahada tameqqrant, ijjen nisba qiyasiya, يعني بالمقارنة ك lqanawat nneɣni. Testaṭaɛ أنه tḥeqqeq ijjen nisba n lmucahada tameqqrant, وخاصة d yiwdan-nneɣ yetɛicen di Urupa. U lqanat الأمازيغية qa teg tuṣirifin-nnes u teqqa teggwa g ubrid d aṣebḥan. Maci d amenni ɣelq الكمال لله, walakin ijjen tejriba n tḥeyyit, لأنه deg-s iṣaḥafiyen azzun ad xedmen, maca ɣaneɣ rebda anaruz ɣa daxel-nneɣ, بأنه ad nnaẓem ɛar lfuraṣ timeqqranin, tiwura kta, ḥima tizemmar yucin rextu ad d-tbin أحسن min ɣa tenɛad i tiwca. يعني النقص di الإذاعة n tmaziɣt أو émission n tmaziɣt. حنا دايرين ندير البرامج aṭas متنوعة، مثلا سهرات، البرامج ديال غنية سياسية، الاقتصادية، يعني نقص di العنصر البشري، يعني wa din ca iwdan, كفاية n yiwdan, يعني ɣas ires d amaziɣ ad yessiweḍ awar. Lakin wa ntettu nunja qa din ca lbaramij, bas nneɣ din aṭas n wid qa win القناة الأمازيغية ɛad wa tessiwir ca x البرامج الاجتماعية. Walakin mara tferrjen فعلا lbaramij min kemmren, qa din ca nnuɛ n lbaramij tadfen ɣa daxel Lmeɣrib, ca n lmanaṭiq tuɣa ɛemmas ma tibant-ten di lqanawat nneɣni. Wa ɣasent tikwiḍ نهائيا، ولكن القناة الأمازيغية tesbeyyen-itent. صحيح. Da nnuqṭa-ya ixeṣṣ ɣas xzan. يعني bac ad taweḍ ɣer deg lmanaṭiq u الظروف الطبيعية yeǧǧan, u s الإمكانيات yeǧǧan rextu, zeɛma qqnen ticbaẓ iṣaḥafiyen itɣaman s ixfawen-nsen, ḥima ad awḍen ɣer imucan-nni u sbeyyen-ten di tilifizyu n tmaziɣt. Wetma-tneɣ Fikriya, ɛawed wetma-tneɣ Wafa, nexs wac nestaṭaɛ ca s waṭas, netqadar-c s waṭas, mi ɣaneɣ tusid nhar-a, nesken-d nqas n ccna ɣer unestram, zi Urupa ar tmurt-nneɣ, ɣer Lmeɣrib, ay Arrif. Nexs am nini netqadar-c s waṭas, mi ɣaneɣ tusid, wetma-tneɣ ɛizzen, rumi tqebleḍ ddeɛwa, tusid ɣaneɣ ɣer Radyu n Barcelona. Netmenna-yam, إن شاء الله، النجاح، التوفيق di tudert-nnem, di الإعلام الأمازيغي. Nessitim-am, إن شاء الله, ijjen tudert s ccna s temɣer. بارك الله فيك, wetma Nunja. Tqaddiɣ kina s waṭas, tqaddiɣ ɣer Radyu n Barcelona, إن شاء الله, tiṣurifin ɣer zdat, ad yani kta u kta, u ad ɣas yili ijj umsawaḍ aṭas ak wegdud amaziɣ, mani ma yeǧǧa di ddunect. شكرا. Ijjen liqaʼ ceyyiq, ḥiwar ceyyiq ag wetma-tneɣ lfennana tarifit yeǧǧan gi lqanat الأمازيغية، القناة التلفزية الأمازيغية gi Lmeɣrib, Wafa Merras, zgi jwayeh n Nnaḍur. ḥawant kull min nunja zi tmura n Fransa tfikriya, zi tmura n Katalunya. Tmenniɣ atiɣ iruq-akum, atiɣ iɛjeb-akum lmustawa n lḥiwar, atiɣ nestafed qaɛ g ijj n yiǧis n Arrif d iqtaḥem lmaydan-a waniti n liɛlam, qber zg-s d iqtaḥem kadalik lmaydan n lmesraḥ, amezgun, niɣ lɣina, kadalik amux nusa nsenṭ-as gi lḥiwar-a waniti. Bilxuṣuṣ aɣennij nni s-ṭalbeɣ nec mix nessiwer, aɣennij umi qqan, niɣ lɣanni wenni umi qqan Ḥenna. Lebda iɛjeb-ay, ad iqqim iteɛjib-ay, u ad qqimeɣ sɛedduɣ-t-id di Barcelona Radio. 42 daqiqa ɛda zi 10 n tmeddit, ɣ nhar-a ɣ ass n 16 cutembir 2012, ad nwaṣel lbath-nneɣ, amux lebda, ḥetta d 12 n ǧiret. Qqimet akid-i, ad nraḥ ad neksi uɣennij zg iɣennijen icnan s waṭas, Ucay ur-nnem n Mimun Lefruḥ.